Сонда жүгіт бақытты, бір жұдырық бақытсызып кеткенін. Ашы сөзден дамдамауың туады, адамдарды бір-бірінен қуады. Кешірім мен кіші пейін қылығым, арадағы бәр ренішті жуады. Ашулансаң дайын тұрма ұрысқа, көңілдерді қалдырады сөзін тіліп. Жақсылық қыз жетелейді әр қашанда, ойындағы сабырлық пен төзімділік. Еркек анасына даусын, әйеліне қолын көтірген күні еркек атынан айырлады.